Prohona thangkhamei mi, akhamorwui eina theithangkhamei kala theishingkakhui shokngasaka. Chānjam kapi kasang 2 tuizā 6. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Citizenship Act wui Section 6A constitutional sāya da Supreme Court na tāmihaira. Assam citizenship 1971 na cut off date ngasāra jihaira. Manipur drone bombing case maramli National Investigation Agency na probe haophok haira. Laikhang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao ngarumphing ngalung eina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Supreme Court wui khamataiya tuitakli Citizenship Act 1955 wui Section 6A constitutional sāya da tāmihaira. Chithāda sāda Assam li citizenship khuikhavai 1971 cut off date ngasāra jihaira. Section 6A chiwui manga eina 10 tarik 1, 1966, kala Mayo 25, 1971 wui alungli hongvāhaira kasābing Indian citizenship khuipaiki kajina. Maram hi Chief Justice D.Y. Chandrachud na thānda judge phangāwui bench na yangsangmiya. Illegal immigrations wui maram address sākhavai 1985 kum shoikasā Assam Accord chi political solution sāda Section 6A chi zatna kapai special provisions na kaji court na hānghaira. Assam Accord wui clause 5 athishurda January 1, 1966 na phase cut off date sāya. Kala tarik chiwui thili Mayo 24, 1971 eina tangda rākazangbingwui vangna special provisions khamina. Chief Justice china majority tuitak kakapili kahāng. Assam li state kateili ngatamlaga ayarwui eina mi rākazang chunga, kala khami machut kakhui process sānglāka. Chief Justice na kahāng, migrants identity sāda citizenship mikhavai Mayo 25, 1971 na cut off date ngasākhami Section 6A chi valid ngasāra, constitutional ngasāra. Justice Surya Kant na awui khalatta kala Justice M.M. Sundresh eina Manoj Misra na theikakhui kapishokta Parliament na chikathā provisions khuirākhavai legislative pangshap leiya kaji hānga. Hāngda khalei cut off date china Article 29(1) cultural rights ngākhamili haphaoda khayet leiya, kha chi bench wui majority tuitakna dismiss sāmihaira. Ethnic groups ngatateida khalei chiwui cultural rights li chonmakān phalungra kaji maleimana da court china hānga. Manipur drone bombing case maramli National Investigation Agency, NIA na probe haophok haira. Yaothang NIA kala Manipur police officials bing drone bombing apam Koutrukli vāyangda china NIA kazang on-site investigation khareng sāya. Otshot chi Pi tarik 1 thang shokta chili Ngangbam Surbala kaho preinao akha thisanga. Case chi rida Imphal West Police na yangsang kasāna, kha naoda NIA na khuikahaina. State sorkarna case yangsang chili mapung makaphā ningkakashak leihaoda NIA li mikalaga Manipur Police Department wuili khalei relevant documents eina evidence saikora agency chili mikakhavai pokahaina. Yaothang Koutrukli khavā chi otshot apam chi re-examine vāsā kala field report review sāya ji. NIA team li ngasoda Sub-Divisional Police Officer Imphal N Ingoja, Lamsang Police Station Officer in Charge N Tikent kala forensic team la vāya. Yarui Aadhaar update sākhavai sorkarna atam kasei sangmihaira. Unique Identification Authorities of India, UIDAI na Aadhaar update kasāwui deadline kasei sangmida rākhara khayon December tarik 18 na tangda sāpaira jihaira. Atam mida leilakha kasābingli khalem eina mayāra, chiwui thili update kasāli lupā khuira. Aadhaar detail khalem eina update kasā chi UIDAI wui online portal li sāki kajina. Kha biometric details update sākhavai free option maleimana. Biometric update sāra chiakha Aadhaar centres li vālaga fee vāshanra. Kachichāwui Aadhaar details zingkum 10 kachida update kasā recommend sāya. Imphal West Mantripukhri li semkahai Manipur Police Headquarter masāngla shichin phokhaora jidalei. Maram hi Chief Minister N Biren Singh na X li kapishoka. Manipur Police Headquarter construction kupta masāngla launch sāhaora da CM Biren na hānga. Police Headquarter kathar chi aruihonwui kashungmeithui kaji facilities haimida law enforcement agency wui security ot ngarutli mathāmei khangasak khuirāra da CM Biren na machānsanga. Manipur wui kachiko State Level Aquarium Exhibition cum Flower Show aja haophokra. Manipur Science and Technology Council, MASTEC na local aquarist eina floriculturist bingli ngashikta angarān angayei chi aja eina haophokta tarik 24 na tangda rungmira. Exhibition chi Manipur Science Aquarium, DM University Campus, Imphal li rungmira. MASTEC Program Coordinator RK Pritamjit na shoi sāda mikashok chānpao athishurda, angarān angayei chi state hili aquarium kala floriculture promote sākhavai kala state wui indigenous khai la wonshivarbing khavang kakhuili ngachonkhavai kasāna. Angarān angayei chili state hiwui kala ram kateiwui khayur kala thingnarihā wonshivar ayur ngatateida chitheira. Aquas camping ngahānda leira. Aquarium kasem kala manage kasāwui training la mira da hānga. Manipur na Mera Hao chongpa mayonda khokkha yangkasā khavai kathong haira. Phanit chiwui angarān angayei Sana Konungli khuikāda Leishemba Sanajaobana thānda Mera Wayungpa philan khangkakā ceremony khuikāya. Phanit chili yaruina Royal Palace wui eina Kangla Fort vāshungda religious procession zathaira. Phanit chiwui khamataiya akai sāda Mera Thaomeila sharkāya. MP Sanajaobana Kangla Fort li floral tribute mida community saikorawui vang chingri leiyākhavai sokhami poya. Khokkha kasā khamashitwui machut sāda phanit khamayon chili kaphung eina tampakwui mibing ot pāngran ngatha khangarok angarān angayeila khuikāi. Phanit hina community ngatateidawui alungli khangashik, khamashit khamano, thukmei malingmei khavai ngasāya da Leishemba Sanajaobana hāngsanga. Assam shong citizenship wui vang Supreme Court na 1971 base year sāda mayāmi kahaiwui vang Manipur shong ningkakharik leihaira. Karot wui tuitak chi Manipur wui migration issue kala citizenship verification li sāzipaishina da Manipur wui group na ningkakharik phongshok haira. SC tuitak china Manipur wui indigenous communities li impact leipaishina da Meitei or Meitei Tribe Unit, MMTU na ningkakashak phongshoka. 2022 kum Manipur Legislative Assembly na 1961 hi National Register of Citizens, NRC wui base year sākhavai tuitak kakhui lei. Leiret makānda rākazangwui issue khalei state sāthuda SC wui Assam tuitak china Manipur li sākazi leikapai maram thakta khangasan phāra da MMTU na kathong haira kachi ID pao samphanga. Haryana wui Chief Minister ngapham Nayab Singh Saini na khuihaira. State chili Bharatiya Janata Party na 48 seat eina majority maikhayā samphangda party chiwui term kakathuma kala Nayab Saini wui term kakhane ngasāra. Saini na Chief Minister otpam tuingashit kakhuili Haryana Governor Bandaru Dattatreya na administer sāmiya. BJP MLA Anil Vij na Haryana sorkarwui cabinet minister sāda tuingshitkhuiya. Israna MLA Krishan Lal Panwar, Badshahpur MLA Rao Narbir Singh, BJP leaders Mahipal Dhanda, Vipul Goyal, Arvind Kumar Sharma kala Shyam Singh Rana athumna minister wui tuingshitkhuira. Bangladesh wui kathān sākasāva ara ngalei hiwui eina kasham kahai Sheikh Hasina li tukhui khavai Bangladesh wui karot akhana arrest warrant order shokhaira. Katamnaobingna ngaruk kakāwui eina Hasina wui sorkar ngakhunda da former Prime Minister chi phei kachāng India li yamkā kahaina. Ali tukhuilaga ngaphei tarik 18 thang karotli khuirā khavai chi zimihaira da Bangladesh wui International Crimes Tribunal Chief Prosecutor Mohammad Tajul Islam na hānga. Hasina na zingkum 15 sorkar kathānna zingli human rights abuses, mass detention kala extrajudicial killing sorkar shokhaira kaji phenda lei. Zingkum 77 kākahai Hasina Bangladesh wui eina yamshok kahaiwui thili yaruili mazatluimana. Ara ithumna advertisement akha nganāngarumsa. Aja kachāng Ukhrul Town li Happy Living Gospel Festival makhokmikida lei. Kachāng hiwui tarik 19 eina thuida 26 eina tangda Town Hall, Ukhrul District li Happy Living Gospel Festival wui angarān angayei ngatateida khuikākida lei. Tarik 19 thang gospel concert leira. Chili masot khon zangda artist group ngatateidana perform sāra. Concert chili zangkhavai aman makhuimara. Tarik 20 thang ngathor khalem eina health camp rungmira. Tarik 22 na tarik 24 thang mental health kala drug abuse workshop rungmira. Gospel Festival chili paokaphā khuirākhami eina ngasoda health wui maramli matuimira. Chiwui vang USA li khalei Loma Linda University, California wui Evangelist and Professor Dr. James Park, Evangelist, Doctor of Pastoral Studies, Ordained Minister Dr. Paoring Rukui, Pastoral Care and Counselor Dr. Josie Asensio, Ordained Minister, Hospital Chaplain Pastor Daniel Okembo, Kili Paikerek RN, Laura Nirati RN and NP athum zangra. Hāngda khalei angarān angayei hi Open Door Ministry California, USA na sponsor sāmida Happy Living Gospel Meeting and Festival Committee na makhokmiki kajina. Angarān angayei chili rāzangkhavai yarui saikorali khangahot sāda lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Citizenship Act wui Section 6A constitutional sāya da Supreme Court na tāmihaira. Assam citizenship 1971 na cut off date ngasāra jihaira. Manipur drone bombing case maramli National Investigation Agency na probe haophokhaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.